Националон библиотекӕйы арӕзт ӕрцыд акци «Тоталон диктант» дыгурон диалектыл. Ӕдӕппӕтӕй сӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлварыны фадат уыдис фӕндзай адӕймагӕй фылдӕрӕн. Диктант фыстой Кокиты Георгийы уацмыс «Вечный скиталец»-ӕй скъуыддзагмӕ гӕсгӕ. Саулохты Ланӕ йӕ хуыздӕр зоны, диктант чи куыд ныффыста ӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ равдыстой, уый. Алла диктантмӕ ӕнӕзийнадӕй иссудӕй ӕ фурти хӕццӕ Мизурӕй. Хӕдзарӕ бийнонти хӕццӕ дзоруй дигоронау, фал уӕддӕр диктантмӕ ӕхе цӕттӕ кодта цалдӕр бони. Объявление ку фӕйттон да мин адтӕн Москвй адтӕн, ма Инстаграмма бацудтӕн, ма объявление ку райттон, аха, ечи бон уже нӕхемӕ уодзӕн, ма сразу дӕр мӕхе радеса кодтон, ма словарьмӕ кӕсун байдтон, цидӕр дзурдтӕ уже адӕймаг феронх кодта, ма зон фӕцӕугӕ ба обязательно фӕккӕндзӕн, мӕн хъӕбӕр фӕнды уруссаг диктантитӕмӕ ку симбурдон, ма уонӕмӕ ку фӕццӕуӕн, уӕд нӕхе дигорон диктантмӕ ба куд нӕ гъӕуама фӕццӕуӕн. Журнал «Ирӕф» газет Дигора удта мухури ӕма коммуникацити комитетти фӕрчи наукон-националон библиотеки финст ӕрцудӕй тоталон диктант дигорон диалектбӕл. Фӕндзай адӕймагемӕй фулдӕр сӕ хъауритӕ бавзурстонцӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг зонундзийнади. Фиццагдӕр уой мӕнӕ хӕххон диктант райдайӕн. Удта абони арӕзт цӕуй мӕнӕ национ библиотеки. Мӕнмӕ ба кӕсуй, удта ибӕл федарӕй дӕр уондун ма хачи диктанттӕ аразун гъӕуй ечи бонбӕл районти еугур рауӕнти дӕр, скъолати, киунугӕдӕнтти, учрежденити, ма уадзӕ ма ӕцӕгӕйдӕр еугур адӕмон исуа. Гъудимӕ гӕсгӕ диктант адтӕй арӕзт дууӕ хаййемӕй. Фиццагидӕр бал адӕн ниффинстонцӕ зундгонд историк Кокити Георгий сфӕлдистадӕй скъуддзаг «Ӕносон хаулли». Дуккаг хайи ба Тамати Таймураз Чиуӕнхӕссон ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, ечи ихӕслӕвӕрдбӕл гъӕуама равардтайуонцӕ дзуӕппитӕ. Аци бони мероприятий кондӕй, цӕмӕй не взаг багъӕуай кӕнӕн. Нӕ фидтӕлтӕ нин равардтонцӕ, кӕсун, финсун нӕ зудтонцӕ, нӕ рагфидтӕлтӕ. Уотемӕй багъӕуай кодтонцӕ ма махӕн равардтонцӕ. Ал маха кӕсун дӕр зонӕн, финсун дӕр зонӕн, телевизор дӕр ес, интернет дӕр ес. Ма цӕмӕй кӕстӕр фӕсевӕдӕн раттӕн, еуей туххӕй ечи хӕс нӕхемӕ райстан. Дигорон диалектбӕл диктант финст ӕрцудӕй фиццаг хатт. Библиотекӕмӕ ка ӕрбацудӕй, уонӕн сӕ фулдӕр адтӕй хестӕр адӕн. Диктант искӕнунбӕл ка архайдта, етӕ сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, иннӕ азмӕ фӕсевӕд ке фӕффулдӕр уодзӕнцӕ, уобӕл. Ами ес фӕндзай адӕймагемӕй фулдӕр ка финсуй, етӕ, нӕ? Майи минкъий нӕй. Уруссагау финсунцӕ диктант, уӕддӕр си фулдӕр нӕ фӕууй, уой ӕмбес ӕрӕмбурд уй. Хъӕбӕр берӕ рӕстӕг мадӕлон ӕвзаг ахур кӕнуни фадӕттӕ адӕнӕн нӕ адтӕй. Нур рӕстӕгутӕ райивтонцӕ ӕма нӕ ахургӕндти фӕрчи финст цӕунцӕ грамматикон киунугутӕ ӕма дзурдуӕттӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕн дигоронау дзӕбӕх дзорунцӕ, фал финсунмӕ кӕсун ба сӕ бон нӕй. Мадзал аразгутӕ хъӕбӕр архайунцӕ ӕвзаг багъӕуай кӕнунбӕл. Уомӕ гӕсгӕ сӕ нӕуӕг анзи фӕндуй рапарахат кӕнун ачи гъуддаг ӕма сӕ зӕрди ес айдагъ горӕти нӕ, фал районти дӕр диктанттӕ кӕнун. Савлохти Лана, Хъӕбӕлойти Диана, Иристони хабӕрттӕ.